Lah, emang apa yang lu beli sih nih? Ya namanya bang, bini mah tanggal muda belanja. Ya elah. Tentang banyak duit lu belanja. Ah. Pusing. Deh, Kenapa, Neng? Kaki, mak deh. Lah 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 lah. Kenapa, Neng? Sakit, Bang. Jatuh. Ayo lagi bukan hati-hati. Mana yang sakit tuh, mana yang sakit? Ini tangannya. Tangannya. Ntar abang lihat ya. Jangan. Ada istri Abang. Segala, Udah tenang aja. segala-gala megang tangan orang mau ngapain itu? Orang habis jatuh, gua mau ngobatin. Buatin berege kagak. Gua begini-gini kan bekas gua. Gua bukan tukang rongsok. Buset. Tabib. Tabib. Diam, diam gitu. Neng, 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 ya. Mau ini biang. Abang cek ya, abang cek dulu ya. Abang lihat dulu. Bisa kaki. Waduh. Buset. Gua lagi ngobatin orang ini, orang lagi jatuh, kudu ditolongin. Diam, diam. Neng. Ini tangan ini kayaknya sakitnya kagak sembarang ya, Neng ya. Iya, makanya Neng kalau naik sepeda, naik motor hati-hati. Jangan main ini. Ini berat, Bang. Ntar kalau udah di rumah, kalau bisa dicek ke dokter. Gua ini terus bae kalau sama cewek. Hah? Ini sakit juga ini. Ya Allah. Lagi, gue megangnya nyangkut. Ya Allah, budak gua. Lelaguan mulu lu akal-akalan. Akalan ini orang jatuh, Pikirin minta gua ini ribet ditolongin. banget, ribet. Diam dulu. Iya, Neng, sabar Neng ya, sabar Neng ya. Pada Udah pecah Neng ini. bawel banget nih, Mas. Sabar ya. Nah, Bang cek lagi ya. Terus bae dan sama cewek, kagak ingat sama bini. Bini bisa gini ribetnya. Wah, ilah ilallah. Orang lagi nolongin orang jadi rame Akal-akalan banget aja ini lu. gua ribet banget. Udah Neng, pokoknya ini mudah-mudahan mah nggak apa-apa. Ya, cuman ntar dicek lagi ya, dokter ya. Iya, makanya kagak sembarang ini, jangan dianggap enteng ya. Iya, Bang. Terus hati-hati ya Neng ya. Iya, mana cakep. Ya ilah, Jangan sampai- terus, terus. Heh, iya, orang- Gua dicoblos Ya, bisa. hati-hati ya. Iya, udah ya Bang, udah. Iya, biar hati-hati ya, biar nyebur. Sebel, Lu nyebur mah sono. sebel banget gua. Nih, pelan-pelan Neneng ya. Abang makasih ya. Iya. Iya, iya. Maaf ya, Pak. Iya. Cakep banget orang dah warna putih. Terus, kenapa sama cewek mencakap terus. Ini mata lu jereng ini mata. Wah, ilah, ilah. Ini dibantuin. Orang lagi jatuh. Orang lagi jatuh, kenal juga kagak itu bocah siapa itu bocah? Eh, kalau yang namanya nolongin orang mau kenal kayak mau kagak kayak penting tolongin, keselamatan yang Lalu penting mah. Nih, lu mah giliran cewek sama bening begitu mah. Hati-hati ya, Neng. Jangan nyusruk lu, Neng. Sebel banget gua. Lah, kapan lagi gua ngeliat cewek bening kayak begono? Saban hari ingin di rumah yang ada kuntilanak mulu. Gua udah samain sama kuntilanak. Eh, bukan lu. Siapa? Lu bukan kuntilanak. Apa gua? Biangnya. Dah, biang anak. Lah, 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 Eh, lah, lah. pulang. Lu giliran sama cewek itu cakep. Apa lu, Neng? Liatin aja. Biar nyebur tuh bocah. Pulang, bocah pulang, pulang. Pulang. Ayo pulang. Hati-hati Neng ya. Eh, belanjaan. Iya, lah, pulang. Iya, kucing. Buset deh. Kata gua. Balik lagi, balik. Lah udahlah. Kagak diikat gue nih. Buset, cuma pada nonton doang lu ya. Yang enak gue pantunin nih. Eh, gue pantunin lu ya. Pantunnya apa ya? Gue lupa. Apa tadi ya pantunnya? Sini lo. Balik lagi, balik. Itu taruh dulu, mauan ribet. Enak gue bawa takut hilang. Hah? Takut hilang belanjaan. Eh, ini gue pantunin. Apa? Kalian buat ono para pemirsa. Ono sono no. Iya. Hehehe. Nih pantunnya dengerin. Iya. Menjangan makan betan. Cakep. Buset deh. Cakep, Bang. Cakep, makasih ya gue memang cakep. Pantunnya. Eh. Lu bulak banget. Terus. Terus apa ya? Menjangan makan beton. Mm-mm. Bilik bambu. Bilik bambu di bawah truk ya? Derek, mobil derek. Eh, mobil derek. Iyalah. Iya. Ulang ya. Ulang. Menjangan makan beton. Cakep. Bilik bambu mobil derek. Iya. Lu semua jangan umen pada nonton. Iya. Ya kalau bisa di like sama subrek. Subrek, subrek. Subrek, iya. Kak. Subrek. Subrek, daerah kada 17.